الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الذي أحيانا ما أماتنا وإليه النشور أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان الى يوم الدين أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال ايضا يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا ويقول النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا خلقت لكم وانتم خلقتم للاخره وقال ايضا بلغ بلغ عني ولا ايه الحمد لله jemaah subbih dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala Bapak Ibu yang sama insyaallah kita dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala bersyukur kepada Allah pada subuh hari ini Allah Subhanahu wa taala masih mengizinkan kita untuk menghirup udara subuh yang begitu segar yang mana mungkin hari ini pada subuh kali ini masih ada orang yang tertidur lelap tetapi Allah Subhanahu wa taala dengan hidayahnya memberi kita kekuatan iman sehingga dengan kekuatan iman inilah kita bisa mengangkat selimut kita kita bisa melangkahkan kaki kita dari rumah kita menuju rumah Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan salah satu perintahnya yakni salat subuh dan melaksanakan salah satu perintah Rasulullah yaitu dengan berjamaah dan Allah Subhanahu wa taala berfirman wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima Barang siapa yang taat kepada Allah dan taat kepada Rasulnya, faqad faz sungguh dia telah mendapatkan kemenangan fauzan azimah dengan kemenangan yang agung. Maka hakikat kemenangan yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita adalah kita bisa mentaati perintah Allah dan mentaati perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu juga makna daripada kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yaitu kita beriman kepada Allah, meyakini Allah adalah Tuhan kita. Kemudian kita beribadah mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula dalam hal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala yang nampak dalam diri kita ibadah kita salat kita puasa kita ini nampak ibadah lahiriah ibadah jawarih atau ibadah yang nampak di depan mata kita ini ibadah yang eh, luar biasa tetapi ruhnya yang kita bahas ruhnya adalah keikhlasan sehingga kalau ibadah tanpa keikhlasan ibarat jasad tanpa ruh tidak bisa berdiri sendiri tidak ber, tidak bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala maka pada bab yang yang awal masih kita ingat mungkin dalam kitab riyadhus salihin diawali dengan bab ikhlas supaya kenapa supaya kita bisa mengambil ibrah atau pelajaran bahwasanya amal apapun apapun amalannya apapun amalnya kalau tanpa didasari dengan keikhlasan maka tertolak karena syarat diterimanya amal kalau secara umum garis besaran cuma dua syaratnya masih ingat pak yang pertama ikhlas pak pertama ikhlas kalau sudah ikhlas yang kedua apa mutabah mengikuti atau mencontoh kurang dari salah satunya tidak diterima juga karena memang syarat diterimanya amal adalah mencontoh kemudian yang kedua adalah ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala kemudian tidak terasa kita sekarang sudah di penghujung bab taubat yang mana ini hadis sangat panjang tapi kurang lebih kami akan mempersingkat saja Ini kisah tentang Ka'ab bin Malik Diceritakan oleh anaknya Abdullah Tentang mereka tidak ikut serta ada perang tabuk Kemudian mereka diboykot nah, Kurang lebih Hampir dua bulan diboykot mereka Masya Allah tidak diajak bicara, tidak satu pun orang boleh berbicara dengan mereka sampai turun keputusan Allah Subhanahu wa taala mereka diapakan mereka. Di dalam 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 bahasa yang lebih mungkin kita ingat adalah mereka di, didiamkan ya. Mereka didiamkan, mereka diboikot atau dalam bahasa agama itu di dihajar. Jadi boleh juga dalam hidup kita mungkin kita sendiri atau mengalami ada orang yang memang kalau kita baiki tidak ada perubahan dalam dirinya selalu dimanja selalu dituruti tidak ada perubahan dalam dirinya boleh dihajar juga bukan dipukul ya hajar dalam bahasa Arab maksudnya diboikot atau didiamkan dengan tujuan kalau kita diamkan dia ada, dia akan berubah akan tetapi kalau kita diamkan dia tidak berubah maka jangan. Jadi dalam dalam bab e, hajar ini e, kita perlu melihat juga manfaat dan mudaratnya kepada orang yang kita boikot, orang yang kita hajar. Akan tetapi di sini diceritakan oleh Abdullah bin Ka'ab bin bin, Ka bin Malik. Abdullah anaknya Ka'ab bin Malik menceritakan tentang e, bapaknya you know itu ke Abin ab Malik dan, dan dua sahabatnya ketika perang Tabuk mereka tidak ikut serta dalam perang tersebut kemudian sampai pada akhir daripada perang Tabuk di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menunggu jawaban dari Allah Subhanahu wa taala atas keputusan yang harus disampaikan kepada ketiga sahabat tersebut. Maka diceritakan ketika saya tertinggal dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada perang Tabuk, saya tidak pernah merasa lebih kuat dan lebih baik daripada keadaan saya ketika saya tertinggal dari dari, dari dalam perang tersebut. Wallahi, ia bersumpah demi Allah. Sebelumnya tidak pernah memiliki sebelumnya tidak pernah memiliki dua kendaraan hingga saya miliknya pada perang itu dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menginginkan peperangan melainkan beliau menyembunyikan atau daerah tujuan dengan mengisyaratkan yang lainnya hingga pada perang itu sangat panas ya. maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berperang menuju Tabuk dalam musim yang sangat panas dan menghadapi perjalanan yang sangat panjang menempuh per menempuh padang pasir. Begitu berat perang Tabuk yang Rasulullah alami. Jadi dalam masa kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kurang lebih periode Mekah Allah Subhanahu wa taala memberi kurang lebih 13 tahun kesempatan kepada para sahabat untuk belajar tentang keimanan. Jadi ketika di Mekah Nabi SAW mengajarkan tentang keimanan Dari iman lisan kita, lisan para sahabat Sampai masuk ke dalam hati para sahabat anhum, Sehingga mereka begitu yakin kepada Allah Mereka begitu yakin kepada janji Allah Mereka begitu yakin kepada Kudratullah Ketetapan Allah subhanahu wa ta'ala Dari para yang mereka lihat di mata mereka Sampai pada perang-perang yang kalau kita baca dalam sejarah para sahabat itu walaupun jumlah musuh banyak daripada mereka mereka tidak khawatir lagi karena yang mereka lihat bukan makhluk tapi mereka melihat adalah sang pencipta makhluk yang menciptakan makhluknya sehingga para sahabat radhiyallahu pernah ada satu perkataan kan jumlah musuh walaupun begitu banyak dia katakan mathalul ladzi yazkur rabbahu Walladhi la yadhkur rabbahu Masalul hayy wal mayyid Perumpamaan orang yang mengingat Allah Dan orang yang tidak mengingat Allah, Seperti orang yang Dan orang yang Allah kita orang hidup Mereka tidak ingat Allah mereka orang mati Jadi, Keyakinan mereka sempe, Sedemikian itu Masya Allah Kemudian dalam hadis ini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menceritakan eh, terkumpullah jumlah pasukan yang sangat besar. Beliau menjelaskan kepada kaum Muslimin tentang urusan mereka yang sangat serius, agar mereka bersiap-siap dengan perbekalan mereka dalam berperang. Beliau menjelaskan kepada kepada mereka arah mana yang hendak beliau tuju. Kemudian orang-orang Islam yang bersama Nabi SAW sangat banyak dan mereka tidak daftar dalam buku dalam buku ada namanya itu buku daftar untuk berperang atau yang pergi berjihad itu didaftar nama itu sunnah juga yaitu mendaftarkan nama-nama orang-orang yang ikut serta dalam melakukan perjalanan apalagi perjalanan jihad. Kemudian Ka'ab berkata, "Maka jarang orang yang ingin absen dari perang melainkan dia menduga bahwa hal itu tidak akan diketahui." Maksudnya sudah pasti kalau sudah hadir ketahuan karena didata nama-namanya. Masyaallah. Selama tidak ada wahyu dari Allah yang menjelaskannya. Rasulullah SAW berangkat pada peperangan itu ketika buah-buahan sedang masak dan pohon-pohon menjadi rindang. Maka saya lebih cenderung kepadanya. Jadi ke Abi ini dengan tiga sahabatnya, dengan dua sahabatnya, mau berangkat tapi kebun ini musim musim panen ini, musim panen malah lagi banyak banyak buahnya tergoda ya Allah. Akhirnya memilih pergi panen kurma. Panen kurma. Kalau orang-orang munafik alasannya macam-macam lah. Saya akan biar kami tinggal saja. Kami jaga Madinah. Jadi kalau kita cerita perang. Itu Nabi hanya ketika terjadi periode hijrah. Asmi, maksudnya setelah Nabi hijrah ke Madinah. Jadi kalau cerita 27 perang tadi. Kurang lebih 10 tahun saja. Nabi ketika di Madinah. Jadi dalam 10 tahun berarti 27 kali perang. Wah, bayangkan berapa kali itu dalam setahun. Wah. Begitu Masya Allah perjuangan Rasulullah dan para sahabat membawa ini Islam. Kalau bukan karena perjuangan mereka mungkin hari ini kita di Indonesia masih sembah batu, sembah pohon, sembah hantu. Kenapa? Ya kita tahu dahulu negeri kita ini mayoritasnya bukan Islam, jelas. Tetapi karena perjuangan mereka, dakwahnya mereka, mereka peras keringat, bahkan darah yang keluar untuk memperjuangkan agama supaya sampai kepada kita. Maka kalau kita baca sejarah lagi tentang Haji Wada, itu kurang lebih 124 ribu para sahabat radhiyallahu anhu dikumpulkan dalam pertemuan Haji Wada. Mereka semua berkumpul di Arafah. Kemudian Nabi SAW sampaikan Apakah saya telah menyampaikan Nabi mengurang menegaskan Apakah, telah, apakah aku telah menyampaikan Kemudian ada situ juga ayat yang terakhir turun Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islam islam Jadi ayat terakhir turun ini di ketika haji wada ayat terakhir turun surah al-maidah ayat 3 yang mana Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kepada para sahabat bahwa agama ini telah sempurna Allah telah sempurnakan agama wa atmamtu alaikum dan Allah telah memberi nikmat kepada kalian atas apa itu dan Allah ridha waridiyatukum al-islam madin Allah ridha sebagai Islam sebagai agama kalian agama kita Maka sahabat, semua sahabat bergembira. Tetapi di tengah kegembiraan ada sahabat yang bersedih, siapa itu Abu Bakar radhiyallahu anhum ajma'in. Kenapa? Abu Bakar ini sahabat yang yang paling banyak berkorban dalam agama ini. Kalau kita membaca sejarahnya Abu Bakar ketika beliau dalam mengumpulkan harta dibawa dalam jihad ada yang bawa separuh, ada yang bawa seperempat, ada yang bawa setengahnya. Tapi Abu Bakar ini membawa seluruhnya. Ketika ditanya apa yang kamu tinggalkan di rumahmu untuk keluargamu, dia, kata, dia, dia, katakan aku tinggalkan untuk mereka Allah dan Rasulnya. Masya Allah. Jadi begitu besar pengorbanan Abu Bakar sehingga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kefahaman yang sangat tinggi kepada Abu Bakar. Ketika melihat satu permasalahan, satu problem Abu Bakar ni pandangannya, basirahnya atau pandangan hatinya, ini yang kita membangun. Ya, dalam tubuh dalam diri kita ini ada dua pandangan yang perlu kita ketahui, ada basar yaitu pandangan mata, ada basirah ada pandangan hati. Basar ada pandangan mata ini seperti tadi malam. Tadi malam Allah Subhanahu wa taala menampakkan kuasa terjadi gerhana bulan. Masih bertepatan juga dengan pertengahan bulan ini masih ayyamul bid artinya sekarang ini bulan purnama. Bulan purnama bahasa kita ya. Bulan purnama atau bahasa agama itu ayyamul bid ini bulan eh, dalam kondisi semua sempurna tetapi Allah Subhanahu wa taala menampakkan kekuasaannya dihadirkan gerhana bulan untuk kita lihat. Ada orang yang menggunakan pandangan basornya matanya untuk melihat dan dia melihat keagungan Allah tapi tidak dia menggunakan pandangan basor basirahnya seperti kata Ustaz Mustamin tadi malam ada pandangan basirah pandangan hati ini lebih tinggi jangkauannya ya dan inilah yang dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah Rasulullah itu jarang sekali menggunakan basornya, matanya. Walaupun orang itu nampaknya yang pandangan mata, sudah mengusir mengusir nabi bahkan berniat membunuh nabi sekalipun nabi melihat dengan pandangan basirah pandangan hati nah maka kalau kita melihat dengan pandangan hati Pak oh tembus itu Pak maksudnya bukan tembus orang kita akan melihat begitu besar keagungan Allah yang Allah Subhanahu wa taala tanamkan Allah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada setiap manusia karena dalam tubuh kita ini ada empat unsur yang Nah, kayak Avatar kita ini, tapi itu film ya. Ada unsur tanah, ada unsur air, ada unsur. kemudian ada unsur udara. Empat-empat zat ini yang Allah ciptakan yang terkumpul dalam tubuh kita, intinya ada hikmahnya semua. Bagaimana unsur tanah? Kalau tanah bapak ibu dibiarkan tidak digarap maka nanti akan tumbuh pertama mungkin rumput-rumput dulu. Lama-lama-kelamaan akan tumbuh alang-alang. Lama-lama lama-kelamaan terus akan jadi semak-semak. Kemudian lama-lama jadi hutan di situ. Kalau semakin tidak diurus di situ jadi hutan, jadi semak belukar. Dan kalau sudah begitu keadaannya maka datang tikus, datang ular, datang binatang-binatang. Aku ah, kurang lebih sebenarnya dalam tubuh, dalam diri manusia juga begitu. Kalau manusia tidak diurus Ya, maka lama kelamaan akan demikian. Datang sifat tikus suka mencuri. Datang sifat eh, ular suka mematuk, suka mengganggu. Datang sifat-sifat binatang-binatang yang lain. Begitu hadirin yang mulia. Dan bahkan Nabi SAW ketika melihat para sahabat yang yang sebelumnya jahiliyah, mereka luar biasa pandangan Rasulullah SAW kepada mereka. Bahkan Nabi SAW mendoakan mereka Kalau kita membaca kisah Umar Maka kita akan melihat Umar ini didoakan oleh Nabi SAW Yang, yang sebelumnya Nabi sudah berdoa Ya Allah berdoa Hidayah kepada dua Umar Ada Umar bin Hakam yaitu Yang kita kenal dengan Abu Jahal Dengan Umar Ibn Khattab Tetapi Allah SWT Memberikan hidayah melalui eh, adiknya Umar ketika mereka membaca surat surat toha maka Umar mendengar mendengarkan bacaan tersebut sehingga Allah subhanahu wa taala memberikan hidayah melalui lisan mereka sehingga hadirnya mulia hidayah ini sangat mahal ketika tak manusia tadi belum memiliki hidayah maka memang tidak ada nilainya karena sebagai sebagaimana tadi tanah air kalau tadi belum ada belum digunakan maka tidak ada manfaatnya bahkan merusak tetapi ketika sudah masuk cahaya hidayah dalam hati seseorang maka manusia yang tadi nampaknya membawa mudarat suka bikin kacau suka bikin rusuh Allah Subhanahu wa taala akan berikan dia satu sifat yaitu kasih sayang dia bisa menjadikan dirinya sebab orang lain juga mendapatkan hidayah inilah yang diinginkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita umatnya Ya, Masya Allah kita kembali kepada hadis ini. Memang hadis ini sangat panjang tapi kami itu ketika Kaab ini sambil menunggu karena tidak ikut berperang karena tadi pergi panen kurma ketika Nabi dan para sahabat pulang dari perang ya, maka mereka ini dikasih keputusan tiga orang ini jangan jangan satu pun manu, manusia penduduk Madinah diajak ngobrol, diajak ngomong, salamnya pun jangan dijawab. di diboykot habis-habisan. Kenapa bisa begitu? karena belum turun wahyu. Bagaimana keputusannya Allah untuk mereka ini? Bagaimana keputusan Allah kepada tiga sahabat tersebut? Maka, masya Allah, lama mereka tunggu, maka turunlah keputusan Allah Subhanahu Wa Taala di surah Al Taubah ayat surah 17 sampai 118. Bagaimana Allah firmankan laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal anshar alladzina ittaba'uhu fi sa'atil usrah. Izunguni Allah Subhanahu wa taala telah menerima taubat Nabi dan orang-orang muhajirin dan orang-orang anshar yang mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dalam masa kesulitan. Jadi dalam surat Taubah ini Allah ceritakan Allah menerima

Hingga apabila bumi telah menjadi sempit bagi mereka Padahal bumi itu luas dan jiwa telah sempit Pula terasa oleh mereka Lihat At-Tawbah ayat at at 18 Tiga sahabat ini Karena diboykot maka perasaan mereka ini Sebagaimana dunia ini terasa sempit sekali Bayangkan Pak Tidak diajak, diajak ngobrol Kita sendirian Kemana-mana kita tegur orang Orang tidak tidak mau sapa kita Kita salam orang tidak jawab Maka Masya Allah ketika turun ayat ini berkata demi Allah. Wallahi Allah tidak memberi nikmat kepada saya agung dalam jiwa saya setelah Allah memberikan hidayah Islam kepada saya daripada sikap jujur saya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu saya tidak berdusta kepada beliau yang akhirnya saya akan binasa seperti binasanya orang-orang yang telah berdusta. Sungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman kepada orang-orang yang berdusta pada waktu Allah menurunkan wahyu dengan agung. Ya. Allah menurunkan wahyu yang agung kepada manusia, kepada kepada kami. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu dengan seburuk-buruk ucapan yang kepada seseorang, maka Dia berfirman, "Kelak mereka akan bersumpah kepadamu dengan nama Allah apabila kamu kembali kepada mereka supaya kamu berpaling dari mereka." Maka berpalinglah dari mereka karena sungguhnya mereka itu adalah najis-najis dan tempat mereka jahanam sebagai balasan atas apa yang telah mereka kerjakan dan mereka bersumpah kepadamu agar kamu ridha kepada mereka tetapi jika sekiranya kemudian kamu ridha kepada mereka maka sungguhnya Allah tidak ridha kepada orang-orang fasik itu. Quran surah Taubah ayat 95 sampai 96. Tiga sahabat ini mereka ini jujur. Alasan tidak ikut itu apa Sedangkan orang-orang munafik ini alasannya ini orang munafik yang saya ceritakan dalam ayat ini ayat surat Taubah 95 sampai 96 ini tentang orang-orang munafik yang punya alasan macam-macam tidak ikut tapi ya, saya ini macam-macam ya, biar kami tinggal saja kami jaga orang-orang di sini ada ada yang beralasan sakit ada yang beralasan macam-macam dan mereka tidak jujur orang-orang munafik tapi Allah tahu Rasulullah itu walaupun tahu mereka tidak jujur Nabi itu tidak oh kamu ini... Ya, Padahal Nabi itu tahu Allah beri wahyu. MasyaAllah Kemudian Kaab berkata, ditangguhkan yang telah diterima oleh Allah, oleh Rasulullah SAW ketika mereka berani bersumpah kepada beliau. Beliau berbayat, beliau membayat mereka dan memohonkan ampunan untuk mereka. Sementara urusan kami bertiga ditangguhkan oleh Rasulullah SAW hingga Allah Ta'ala memutuskan perkara kami dengan keputusan di atas dengan ayat tadi. MasyaAllah jadi luar biasa para sahabat ini perbuatan mereka ini menjadi sebab turunnya ayat-ayat Al-Qur'an. Jadi sebab pun nuzul ayat-ayat Al-Qur'an pada masa Rasulullah dan para sahabat ini banyak sekali kejadian-kejadian yang sebab perbuatan para sahabat ayat Al-Qur'an itu turun. Jadi ini keutamaan dari para para sahabat sehingga Allah taala ridho kepada mereka dan mereka pun ridho kepada keputusan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa demikian? Karena sahabat ini sifat sami'na wa tu'na mereka kepada Rasulullah itu tidak ditangguk, tidak ragu-ragu lagi, tidak setengah-setengah. Tidak seperti sifatnya para eh, pengikutnya kaumnya Nabi Musa yaitu mereka sami'na wa tafakkarna bahkan sami'na wa asoina. Kami dengar dulu, setelah itu kami pikir-pikir lagi. Ini benar enggak lah ya? Ha. Atau sami'na wa asoina kami dengar kami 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 maksiat kami abaikan kami tinggalkan tetapi ini para sahabat masya berkulul awalun min almuhajirin anhum dalam surat ayat 100 Allah ceritakan para sahabat yang mana awwalun itu orang-orang pertama kali masuk Islam itu siapa mereka para sahabat dari kalangan muhajirin dan ansar dan dari kalangan muhajirin dan ansar siapa itu muhajirin kalau kita membaca muhajirin itu orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Kemudian siapa itu orang Ansor? Orang Ansor adalah orang yang di Madinah yang menyambut mereka dengan baik kemudian melakukan mereka melakukan kerja sama. Inilah yang lain hari ini prakteknya kalau kita lihat teman-teman kita di tablik luar biasa. Nah, mereka orang-orang muhajirin mereka hijrah tinggalkan kampung mereka datang ke sini kita sebagai orang Ansor maka mungkin sebaiknya kita orang di tempat orang yang punya tempat kita sebagai orang ansur yaitu kita bisa menerima mereka dengan baik kemudian kita kerjasama maka janji Allah radhiyallahu anhum wa an Allah ridha kepada para sahabat dan para sahabat Berdiri dengan keputusan Allah Subhanahu wa taala dan Allah dalam ayat ini pun tidak menutup kemungkinan kita dapat dapatkan juga gelar radhiyallahu anhum kenapa karena ada walladzina tabauhum biihsan dan orang-orang mengikuti para sahabat tadi dengan baik jadi syaratnya kalau kita mendapatkan ridha Allah itu ikuti para sahabat radhiyallahu anhu ajma'in. Kalau kita ikuti mereka, maka kata Nabi seperti kompas kita, kompas ya, seperti kompas sahabat itu seperti, kompas. Kalau kita ikuti salah satunya, maka kita akan selamat. Kita akan sampai ke tempat yang kita tuju itu surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita ikut dengan mereka, janji Allah, Allah pun ridha dengan kita, dan kita pun kelak akan ridho dengan keputusan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah, janjikan surga untuk kita semua yang mengikuti Rasulullah dan para sahabat. Rasulullah Majid. Dalam hadis ini sangat panjang walaupun kita tidak bahas keseluruhan, tapi kurang lebih makna yang yang kami sampaikan yaitu tiga sahabat tadi mereka walaupun tidak ikut berperang, ya ini baru satu kali ya semua perangan ke api ikut semua. Cuma satu kali tidak ikut perang tadi, Keputusannya dihajar, diboykot habis-habisan sampai turun keputusan Allah Subhanahu ta'ala kepada mereka. Jadi begitu besar, masya Allah, keutamaan para sahabat ini. Ya kalau kita baca kisah mereka, kalau kita baca maka kita terkagum-kagum. Para sahabat Rasulullah SAW ini, ini, masya Allah, pengorbanan mereka lah sampai hari ini kita bisa sholat subuh di masjid agung ini. Pengorbanan mereka lah sehingga hari ini kita bisa berislam. Pengorbanan mereka lah sehingga orang tua kita pun Islam, kakek nenek moyang kita pun Islam. Kenapa? Karena mereka begitu besar, begitu banyak pengorbanan yang mereka keluarkan. Mereka tinggalkan anak istri mereka, kampung mereka. Kalau kita lihat membaca, membaca informasi yang kita dapatkan, kuburan para sahabat di makam dengan madinah cuma kurang lebih 11 ribu saja. Yang mana ratusan ribu tadi kemana? Ternyata menyebar ke seluruh dunia. Kalau seandainya para sahabat ini egois sebagaimana ada sikap orang-orang Islam sekarang dia bilang, oh yang penting kita orang lain terserah dia, oh jangan dah begitu. Tidak demikian dalam Islam diajarkan. Tidak demikian ciri Rasulullah, umat Rasulullah SAW. Umat Rasulullah itu tidak hanya diperintahkan untuk beribadah supaya masuk surga tetapi juga diperintahkan untuk mengajak orang lain beribadah supaya orang lain juga masuk surga. Ini ciri umat Rasulullah. Bukan cuma diri kita yang difikirkan, tetapi diri kita kalau bisa sudah ibadah, kita menjadi sebab hidayah, sebab orang lain juga bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan meremehkan manusia yang lain, lihat mereka dengan pandangan basirah, pandangan hati, pandangan kasih sayang dengan keyakinan bahwasanya hidayah adalah milik Allah. Kita hanya berikhtiar, silakan bicara, silakan ajak dengan omongan dengan omongan yang lembah lembut, Tidak perlu berkata kasar, cukup aja dengan kebaikan, dengan kelembutan. Masalah hidayah, mau atau tidaknya orang tersebut adalah urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ketika Allah Subhanahu Ta'ala telah mengampuni seorang hambanya, maka Allah akan pancarkan cahaya hidayah itu. Kalau itu melalui lisan kita, maka semua ibadah yang dilakukan orang tersebut akan mengalir kepada kita walaupun kita sudah mati. Begitu besar estafet daripada ajak mengajak. Kalau kita mengajak satu orang kemudian dia dapat hidayah, kemudian dia bisa bersolat, kemudian dia ajak orang lain juga, anak istri dia. Begitu kalau kita sudah mati ya. Pahala orang salat-salatnya orang tersebut, baca Qur'annya, pahala zikirnya, pahala dia berzakat, pahala dia berhaji bahkan akan mengalir kepada orang yang telah mengajaknya untuk bisa mendapatkan hidayah. Maka orang melihat kalau melihat dengan kacamata basirah Oh tidak main-main ini pahala dakwah mengajak orang. Jadi perlu kita fahami sedikit kami singgung mungkin dua menit. Dakwah ini yang kalau kita fahami tanggung jawab kita semua orang beriman. Tanggung jawab kita semua. Karena Nabi dengan keumuman hadis man ro'a minkum munkaron falyughayyiru bihi. Kalau kita melihat satu kemungkaran kata Nabi tanggung jawab kita adalah merubah falyughayyiru bihi kalau dengan kedua tangan kita. Tapi kata Nabi kalau Anda mampu, fa illam yastati' fa gunakan lisan kita, lidah kita. Ajak bicara dengan lemah lembut. Kalau lisan juga tidak mampu, fa illam yastati' fa biqalbi. Kalau lisan juga tidak mampu, maka fa illam yastati' fa biqalbi. Gunakan hati kita. Setidaknya membenci itu perkara maksiat. Jangan setuju. Jadi jangan setuju dengan perkara maksiat. Walaupun kita tidak menyaksikan tidak melihat jangan setuju karena kalau kita setuju walaupun kita tidak melihatnya kita tidak menyaksikannya kita tetap mendapatkan dosanya nauzubillah ya begitu besar keutamaan dakwah ya jadi dakwah ini tanggung jawab kita bersama minimal sekali tetangga kita sahabat-sahabat kita yang setiap hari kita ketemu kita ajak mereka juga dalam kebaikan jangan egois jangan tertipu dengan bisikan syaitan Apakah apa, apa bisikan syaitan kepada orang-orang orang-orang yang telah taat dia katakan kamu sudah baik kamu sudah soleh yang lain itu terserah urusan dia kamu saja yang ibadah biar mereka terserah masuk neraka biarkan dia tidak demikian itu tipuan karena syaitan ketika menggoda seseorang supaya bermaksiat dan tidak berhasil maka syaitan mengganti polanya Setan itu banyak sekali langkah-langkahnya. Makanya Allah firmankan, "Walatul tabi'u khutwati Dan jangan kamu ikuti langkah-langkah syaitan. Selangkah demi selangkah. Langkah pertama, kalau dia menggoda kita untuk maksiat tidak berhasil, maka dia gunakan langkah kedua, dia akan buat kita merasa lebih baik daripada orang lain. Oh kamu tu ibadah kamu sudah mantap, tahajud kamu sudah mantap. Apa itu orang itu? Mab Mabuk-mabuk terus, tidak ada solatnya. Mungkin kita lihat dia, ya. Tapi kita tidak tahu siapa tahu tadi malam orang yang kita lihat kita fonis tersebut dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia beristighfar minta ampun ya Allah, ampuni saya. Saya bermaksiat ya Allah. Dia menangis dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah mengampuni dia di subuh harinya. Siapa yang tahu? Maka hadirin yang mulia, gunakan pandangan basirah kita, mata hati kita sehingga tidak memfonis orang lain. Sehingga kita tidak merasa lebih baik daripada orang lain. Semoga ini menjadi pelajaran yang berharga buat kita semua. Di akhir pada bab ini penutup bab taubat. Semoga ini menjadi pelajaran berharga, menjadi pengingat buat kita semua untuk sama-sama saling menjaga, saling mengingatkan, saling menguatkan dalam ibadah, dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu Wataala. Kalau ada sahabat kita, teman kita, tangga kita sedang lemah, maka lemah lembut ajak dia mari sama-sama taat kepada Allah. Sama-sama kita solat, sama-sama kita berzikir, sama-sama kita taubat sehingga Allah Subhanahu wa taala mengampuni kita dan mengampuni dia. Allah taala mengampuni mengampuni kita dan mengampuni sahabat kita, orang tua kita, teman-teman kita, keluarga kita. Dan semoga pada subuh hari Allah Subhanahu wa taala terima salat subuh kita dan Allah jadikan bekal terbaik untuk menunggu kita kelak di yaumil qiyamah, kelak pada yaumil hisab yang mana pada hari itu tidak berguna harta dan anak-anak kita. Yaumalan fa'ubau malu wala banun illa man atallaha bikal bin salim tidak, pada hari itu tidak berguna harta dan anak keturunan kita illa man atallah kecuali orang yang datang menjumpai Allah bertemu dengan Allah bikal bin salim dengan hati yang selamat dan pandangan basirah tadi semoga Allah Subhanahu wa taala dengan taufiknya mengistimewakan kita dalam kebaikan sampai akhir hayat kita subhanakallahumma hamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka warahmatullahi wabarakatuh